Manibulise ababukele emakhaya ekuseni. Good morning to all my Facebook friends. UThixo wethu ulungile, mhle. Linye igama elimisiweyo phantsi kwamazulu naphezu komhlaba, ligama lenkosi enguJesu. This is Chief Apostle Zoe, the Devil Destroyer from South Africa. UThixo wethu uthembakele. Mhlambi wena usengxakini kusasa, awuphakamanga unikezele ngenxa izinto ezithethwa ngabantu, awumanga wamthemba uThixo because abantu bathi you have failed. Kodwa ke mna ke kusasa nje ndifuna ukuthi kuwe, owethu uThixo akaxakwa. Izinto ezingenzeki kuye ziyenzeka, moya engcwele ebantwini ziyenzeka kuye. Kusasa nje ndifuna ke sijonge izwi lenkosi apha kwincwadi kaLuka, the book of Luke, the book of Luke, uchapter 12 verse 31. The book of Luke chapter 12 verse 31. Lithi iBhayibheli lamphaya, my Jesus. Instead, be concerned with his kingdom and he will provide you with these things. Seek my kingdom first and all of these things shall be added on you. EsiXhoseni ithi le Bible yam ku chapter 12 verse 31. My Jesus, make sive ithini. Ithi phaya, funani ubukumkani bukaThixo nina, zaye zonke ezinye izinto zokongezelelwa kuni. Yabona bangcwele, siphila ekongezelelweni. Ithi iBhayibhile yam kwincwadi kaMark 16:17, thou shall lay hands upon those who are sick and they will recover. Let me tell you something, yonke into yakho xa ukholwa iyongezelelwa kuba ukholwa kuThixo. Ndifuna uphakama ume ngezinyawo. I don't care ukuba abantu bathini, I don't care what you are in, I don't care what is challenging you, but I invite you to seek the kingdom of God first, knowing that he will intervene, knowing that he will take all your problems zibe zezakhe. Namhlanje, come to Jesus as you are. He loves you, he will bless you, he died for you, he paid for your sins through his blood. Ekuseni ke ndifuna ukutsho kuwe, ndithi libize igama elinamandla, igama lenkosi enguJesu. Noba uyayibona imeko yakuba imbi kanjani, uyathandwa wena, uThixo uyakuthanda. Bayeka abantu batsho, myeke uSathana akuteste. The enemy will whisper, don't consider him, but consider the word of God. Proclaim, demonstrate, live by the word, for there is power in the word of God. Masiphile ezwini. Izinto ezingenzeki ebantwini ziyenzeka kuThixo wethu. Kusasa nje ndiyaku-invite, phakama, ima ngezinyawo. Say no to death, say no to sicknesses, say no to trials and pain, say no to your enemies. Let God bless you this morning. You are loved. I love you so much. God bless you all.